Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет Президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд ерыстӕ ауагъта спорты алы хуызтӕй. Волейболы ерысты иуыл цӕттӕдӕр разынд гимназ Альбионы командӕ, дыккаг бынат бацахста фӕндзӕм скъола ӕмӕ ӕртыккагыл та ацыдысты дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Сывӕллӕттӕ асин кодтой, ахъазыдысты, ӕхсызгон сын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй ахӕм ерыстӕ арӕхдӕр цӕуой, сывӕллӕттӕ цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмбырд кӕной, ма сын интерес фылдӕр зына. Скъолатӕм кӕй бацӕттӕ кодтой сӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ кӕй ракодтой ӕвзӕрст командӕтӕ, стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, организатортӕн, студентский коллегӕйӕн, залтӕ нын чи радта, институтӕн дӕр иугу сӕ сӕрӕнбон бирӕ сӕ зал нын кӕй предоставлять кодтой. Карз спортивон тохтӕ цыд баскетболӕй ерысты дӕр. Хайад сӕ райста фараст командӕ. Уӕлдай цымыдисондӕр рауад финалон хъазт. Уым фембӕлдысты гимназтӕ Альбион ӕмӕ Рухсы командӕтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ фӕстаг азты бынӕттон спортуарзджытӕ ахӕм цымыдисон хъазт кӕй никуал федтой. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы хъуыддагыл бирӕбӕрцӕй бандӕвта Цхинвалы кусын кӕй райдыдтой ӕвзонг тренертӕ баскетболӕй. Афтӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ физикон хъомылады ахуыргӕнджыты хорз куыст дӕр. Финалон фембӕлды хуыздӕр йӕхи равдыста ӕмӕ Президенты Кубокы уӕлахиздзау ссис гимназ Альбион. Дыккаг бынатыл та ацыд гимназ Рухсы командӕ, ӕртыккаг та ссис аивӕдты лицейы командӕ. Такого накала давно не было в баскетбольных матчах. Ну и можем сказать смело, нӕ бон у мӕ зӕгъӕм, баскетбол рауд фӕстӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн. Мӕ хъӕуы дарддӕр кӕнын стыр бузныг хицауадӕн дӕр, стыр бузныг комитет по молодежной политике, скъолаты директортӕн, чи равдыста сӕ командӕтӕ, кӕй райстой хайад ацы ерысты мидӕг. Уый тыххӕй мӕ хъӕуы сывӕллон конкурентный среда куы нӕ уа, уӕд спорт размӕ нӕ цӕуы. Федта накал уыди финалный матчы, точно так же йӕ бон уа иннӕ аз ноджы хуыздӕр. Цымыдисон ма рауадысты футболӕй ерысты дӕр. Уым та финалы фембӕлдысты дыккӕгӕм ӕмӕ фыццӕгӕм скъолайы командӕтӕ. Хуыздӕр ахъазыд дыккӕгӕм скъолайы командӕ ӕмӕ ссис Президенты Кубокы уӕлахиздзау. Дыккагыл та ацыд фыццӕгӕм скъола, ӕртыккаг бынат та бацахста гимназ Альбионы командӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцыд республикон комплексон спортивон скъолайы. Уым хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан, йӕ хӕдивӕг Гасситы Сослан, ахуырады министры хӕдивджытӕ Галуанты Александр ӕмӕ Карсанты Марат. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн ма ерыстӕ уагъд цыдысты боксӕй. Афтӕ ма скъоладзаутӕ сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой спорты ахӕм хуыз куыд воркаутӕй. Уым та Президенты Кубок рамбылдта фӕндзӕм скъола. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы ерыстӕ суыдысты ӕрвылазон. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ райсом та кӕй райдайдзӕн дыууӕ хатты олимпион призер Къудухты Бесикы номарӕн дунеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Хайад сӕ райсдзысты Абхаз, Дагъыстан, Кӕсӕг-Балхъар, Ленинграды област, Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ. Хуриты Батрадз, Коста Рауль, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон.